New York no je dome Manhattan. Dai 8 milions di abitants de citât, dome 1 milion e mieç a stan alì, une da lis cinc municipalitâts da la citât. Chês altres cuatri a son Brooklyn, il Queens, Staten Island e il Bronx. This is a journey. Journey. Il Bronx al è famôs ator pal mont, une nomee no tant positive. You all alone in these streets, cousin. Every man for theyself in this land, we be gunning. And keep them shook crews running like they supposed to. They come around, but they never come close to. Però al è ancje il lûc dulà che a son nassudis la culture hip hop e la musiche rap. Dopo si son sparniçadis in dut il mont e vuê e son une vore famosis. You could put your whole army against my team, and I guarantee you it'll be your very last time breathing. Your simple words just don't move me. You're minor, we major. You're all up in the game and don't deserve to be a player. Bundì, jo o soi Mary Jane e vuê us puarti a scuvierzi cemût che e je nassude le culture hip hop, intune da lis zonis plui puaris e malfamadis di dute New York, il Bronx. Then fight! La culture hip hop si fonde su cuatri pilastris: disc jockey, b-boying o breakdance, graffiti and rap. Disc jockey o fâ il DJ al vûl dî smanetâ discs sul ziradiscs. La breakdance al è un bal di strade cun tantis mossis par tiere, savoltaments e moviments a scroc. I graffiti a son une sorte di art visuâl fate sui mûrs pa lis stradis. Il rap al è un mût di cjantâ che al ven dai Masters of Ceremonies, i personaçs che intes fiestis a vevin il microfon cul compit di intratinî la int. Ma cemût isal tacât dut chest? I 70 a son stâts i agns de musiche disco a New York, ma intant che i club di Manhattan a imperversavin cun la disco, la situazion e jere une vore diferente inte zone dal Bronx. Cheste e jere une aree une vore puare da citât, sbandonade da lis autoritâts e cun des percentuâls di criminalitât e di puaretât altis cetant. Imagjinaitsi che i cuartîrs dal Bronx a someavin bombardâts come une zone di vuere. Lis prospetivis dai zovins e jerin disperadis. I fantats dal Bronx no podevin permetisi di lâ intes fiestis di Manhattan. Cussì a àn cjatât la maniere di organizâsi lis lôr fiestis cun ce che a vevin sot man. Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Here we go, yo. Here we go, yo. So what, so what, so what's the scenario? Hey yo, Bo knows this, what? And Bo knows that. What? But Bo don't know jack, 'cause Bo can't rap. Well, what do you know? The D-Dog is first up to bat. No batteries included and no strings attached. No holds barred. We come from O soi chi denant al numar 1520 di Sedgwick Avenue intal Bronx. Yo, what's up, Blastmaster KRS-One? This Un palaç residenziâl come tancj altris chi intal Bronx, che spues però al è une vore visitât dai turiscj. Di fat si dîs che propit intun di chescj apartaments, tal avost dal 73, intune fieste dai fantats dal cuartîr, al sedi nassût l'hip hop. Come from? South Bronx, the South South Bronx, South Bronx, the South South Bronx, South Bronx, the South South Bronx, South Bronx, the South South Bronx. Many people tell me this style is terrific. It is kinda different, but let's get specific. KRS. Stant che i struments par sunâ il jazz e costavin masse, i ziradiscs e son diventâts i lôr struments, assieme ai discs dai lôr gjenitôrs. Invezit di fâju sunâ cussì come che a jerin, e selezionavin tocuts di cjançons e ju miscliçavin cun parts di altris cjançons. Cussì e tiravin fûr da li gnovis creazions musicâls. A lis fiestis hip hop, dongje dal DJ, al jere simpri ancje l'MC, o Master of Ceremonies. L'MC al fevelave disore la musiche e al veve simpri cualchi frase cu la rime o cualchi zîr di peraulis divertent che al ripeteve. E al è propit di chi che al è nassût il rap, un mût di cjantâ in rime suntune musiche une vore ritmade. La musiche rap, nassude achì, tra i cuartîrs puars dal Bronx, e je une musiche oneste, che e fevele a la int di dutis lis categoriis sociâls. Al è par chest che si è slargjade par dut il mont. Vuê si viôt artiscj hip hop che a fasin musiche rap in ducj i cjantons da la tiere e in dutis lis lenghis pussibilis e imagjinabilis. Ancje in Friûl mi pâr di cognossi cualchidun che al faseve musiche rap. Cumò però no mi visi ben il non. Ce che al si clamave? Cui mi jude a visâmi cumò? Molimi subit, lu fasi par furlan, cussì tu no tu capìs, oh yeah. Ju che ja sucedin, il cjargnel ZZ, fevelin tu mia cin, zin, zin, dami un zin, se mut ben, ofrissimi che al tai, cussì dopo stoi quiet, intristît come un bec, buti jù. E vie tu, Mary Jane, cussì, amnesie seletive, eh, di zovine. Boh, ve ca che ti rinfreschi la memorie, parcè che, come che i savês in tancj, chest gjenar musical l'è la mê prime passion, e ancje plui impuartante dal formadi di malghe e dal radic di mont sot vueli. Pensait. Mandi e grazie, Roma! E visto che i soi, us conti ancje la mê, o no? Jessint di Tumieç, il gno rapuart cun l'hip hop l'è simpri stât plui leterari che pratic. Tai agns 90, cuant che cheste musiche e à tacât a jessi praticade ancje in Friûl, jerin cuatri gjats a scoltâle lassù in Cjargne, e propit par cheste reson mi soi dât il non di Doro Gjat. Tal 2013 i ai publicât il gno prin singul, Ferragosto, une conte di emigrazion dal nestri Friûl viers lis oportunitâts che il mont al à di ofrî a la mê gjenerazion. Dopo, il prin disc, tal 2015, titulât Vai Fradi. Tal stes an, la cjantante soul inglese Joss Stone mi à scrit un messaggio che e voleve cjantâ une cjançon cun me, e alore i l'ai menade sù a Fusine e vin sunât un dai miei tocs, Zenith, in acustic, su la rive dal lât, e jê le à cjantât par furlan. I ai fat ancjemò doi discs, Orizzonti Verticali tal 2018 e Mondo Nuovo l'an passât, che mi àn dât tantis di chês sodisfazions che no us conti nencje. Però la musiche in Friûl no soi migo nome jo, eh? Jo i varai fat ancje la mê version personâl dal hip hop furlan, ma a son tantis lis realtâts chi in regjon verementri un grum interessantis, e disìnlu, chi no varìn mai avonde spazi par tabaiâ di ducj. Un dai nestis progjets preferîts l'è chel di Nicole Koceancic, une biele fantate furlane cuntune vôs maraveose che e sta sburtant par fâsi notâ. Si làs a cjatâle a un so concert, par fâ une tabaiade cun jê a proposit dal so progjet Cûr di Veri, che al miscliçe un grum ben il tango cun lis vilotis tradizionâi da neste int. Cûr di Veri al è un progjet che al prove a meti dongje doi lengaçs une vore diferents fra di lôr, che a son il tango argjentin e le vilote furlane. Mûr di clac, ros colôr, chi tal trist dal passât, un modon sôl tal mieç di chei claps, cimiant in dut chel grîs, intun moment l'à piturât le androne. E al plevan che di chel cjoc si jere impinât sù su la tor, scjampanotant dute le gnot. Trois di cjan che jo ai tibiât, piçul borc ormai svuedât, sedût al duar cheste gnot, cidin te vegle tal scûr, il cûr al reste dismot. Lis vilotis e fevelin di, sì, di amôrs tra personis, insome, di amôrs finîts, e tantis vilotis e fevelin ancje di fruts, oms, partîts, scjampâts. E nô, tra l'altri, o vin ancje decidût di trasformâ la cjançon tango dulà che e fevelave l'om in cjançon tango dulà che e fevele la femine, che secont me al è, cumò soredut, e je ore che e vegni fûr cheste robe, secont me e je stade une grande idee. E jo ti amavi. Di piçinine, cuant che tu vevis un 7, 8 agns. E ma cumò che tu 'nd sedis, jo ti ami plui che mai. Ma sêstu sole o benedete, ma sêstu sole a fâ l'amôr. Lis vilotis no son simpri chês che si balin, che si cjantin par fâ fieste, no? A son ancje vilotis che a fevelin di amôr, ma ancje, sì, di int che no je plui. E unî cheste robe ancje cul tango, cumò par me al è bielissim parcè che al è puartâ indenant une tradizion che, come tantis altris, lant indenant si riscje di pierdi. I ai spietât, i ai volût, i ai scoltât, i ai crodût, i ai spietât. E insome dai, in definitive, la musiche chi in Friûl no nus mancje. Siguramentri no varìn inventât un gjenar musicâl incredibil come che a àn fat tal Bronx a New York, ma tu podis scometi che i nestris numars ju vin. O no? E insome, ancje par vuê i vin finît. Si sintìn in Cormularie. Maman! Se no soi ator di bessôl come un gjat salvadi, tu mi cjatis ator cui miei fradis. Alore fasiti sintî, no sta spaventâti, la mê int a vosa pai fradi. Via pal gnot, via pal dì e pal mâl che ti vadi, tu mi cjatis ator cui miei fradis. Alore fasiti sintî, no sta là platâti, la mê int a vosa pai fradi. Perché abbiamo il suono caldo sul palco che è sempre estate. Lo so che ho